Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina wa habibina wa syafi'ina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah amma ba'du. Nuwun kepareng kawula matur wonten ing ngarsanipun sagunging para sesepuh, para bilih sepuh, para alim, dalasan para pepunten ingkang satuhu dahat kinurmatan. Linangkung panjenenganipun Shahibul Bait utawi tuan rumah, inggih Bapak lan Ibu Haji Hajah Effendi ingkang pidalem wonten ing Randusari RT 8 RW 8 Bokoharjo Prambanan Sleman. Mekaten ugi panjenenganipun waketum pengajian Samawa. Panjenenganipun Bapak Ibtu Purnawirawan Suryanto. Kok tahu gak itu? Ingkang sami-sami nate dinas wonten kecamatan. Rikala semanten naminipun tasih kecamatan Gondokusuman. Kula wau dugi pun panggih Pak Sur, lajeng kula matur kok kula mboten asing kalian pasuryan panjenengan rumiyin dinesipun wonten pundi. Kula polisi wonten Gondokusuman. Oh nggih. Nate sareng taun 2000 gangsal. Kalau mau ingkang siap anak-anak ngaten luwes nggih Bapak Ibu. Kerjanipun panjenenganipun pembina pramuka. Tepuk tangan. Tepuk tangan. Sampai purna tasih ngasta pembina pramuka di beberapa sekolah. Lajeng Bapak Ibu sedaya jamaah pengajian Haji Samawa rahimakumullah. Ingkang mugi-mugi sedaya ingkang rawuh menika tansah dipun mulyakaken, dipun rahmati lan dipun berkahi dening Allah Subhanahu wa taala. Buah jambu beli di pasar. Bapak dan Ibu, apa kabar? Baik. Sehat sedaya nggih? Alhamdulillah. Buah sawu, buah manggis. Itu nama buah-buahan. Itu nama buah-buahan. Beli alpukat, jangan lupa beli durian. Kalau semuanya sehat, jangan lupa syukur diucapkan. Alhamdulillah. Ikan cepat, ikan gabus. Lebih cepat. Menika pengaosanipun panci leres mangke prinsipipun ikan cepat, ikan gabus. Kalau cepat tidak bagus. Oh, kalau cepat tidak bagus. Ikan cepat, ikan lele. Lebih baik cepat dan tidak bertele-tele. Ngoten nggih. Bapak Ibu ingkang dipun rahmati Allah.
Kula pun dawuhi Bapak Ustadz Iding Islahuddin menggantikan beliau awit panjenenganipun dinten menika nembe wonten acara wonten ing luar kota sehingga boten saged membersamai pengaosanipun Bapak Ibu menika. Ingkang sepindah kita ngaturaken puji syukur wonten ing ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring kanikmatan kanugrahan dumateng kawula lan panjenengan sedaya, utaminipun ingkang awujud nikmat umur, nikmat sehat, nikmat rizki, hidayah inayah tetepipun iman lan Islam. Lan insyaallah Bapak Ibu sedaya tasih istiqomah di dalam kemakburan hajinya. Allahumma amin. Allah mengingatkan kita, wa ma bikum min ni'matin faminallah. Apapun nikmat yang ada pada diri kalian itu asalnya adalah dari Allah. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Jikalau kalian berkeinginan hendak menghitung nikmat-nikmat Allah, pastilah kalian tidak akan mampu menghitungnya. Umur kita dari Allah, kesehatan kita dari Allah, rezeki kita dari Allah. Awak dhewe boten saged damel umur, boten saged memastikan kesehatan kita, boten saged nentokaken rezeki kita. Sedaya menika namung saking Allah. Nek kekarepan insyaallah kabeh padha. Karepe kabeh sehat, panjang umur, akeh duwite. Ngoten nggih. Amin. Namung kadang-kadang utawi asring ingkang ngaten menika tidak bisa sesuai dengan harapan kita. Lalu sedaya menika namung paringanipun Allah sehingga kita sagedipun namung ikhtiar berusaha karepe ben sehat. Nek ben sehat terus panjang umur. Ikhtiaripun bermacam-macam. Mbok menawi ngagem olahraga. Olahragane rutin wonten ingkang jalan-jalan, wonten ingkang bersepeda, wonten ingkang badminton, wonten ingkang tenis, wonten ingkang senam pepakan. Karepe ben sehat, nek wis sehat wis panjang umur. Ning napa tiyang ingkang olahraga niku mesti terus sehat terus panjang umur? Ternyata kok wonten malah kata lagi olahraga niku mati. Wonten boten Bapak Ibu? Wonten. Kata nggih. Nggih. Ingkang sedo wonten lapangan badminton akeh jebule nggih. Rencang nggih Anggi Pak RT nggih kula niku nggih. Ngeget-geti wong lagi bar ketemu kok. Nyisakne kok anake tenggen kula, Bapak, mboten enten Bapak, mboten enten kuwi pun sedo. Lah mau bar ketemu kuwi nggih teng lapangan badminton niku wau nembe badminton. Nggih. Lajeng wonten takmir Masjid Al Mutmainnah Minomartan. Kula griyanipun Ploso Kuning Minomartan. Ingkang sok ngemutaken Pak Lukman benjang jadwalipun khotbah Jumat, Pak Lukman benjang jadwalipun Ahad pagi niku nggih nembe badminton menika kapundhut innalillahi. Ingkang sedanipun wonten lapangan tenis nggih kathah. Rencang haji nggih tanggi, rencang kantor. Malah grup WA kantor niku Jumat pagi rak sampe olahraga. Wonten ingkang posting foto lagi ning lapangan tenis nggawa raket niku. Fotone ngarep net nggih. Wah, terus dikirim nang grup. Terus do dikomentari selamat berolahraga, sehat selalu pun.
kathah nika komentare. Boten ledangu wonten postingan malih. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Salah sijine sing foto ngangge raket niki wau tilar wonten lapangan tenis Bapak Ibu. Sebut pas foto mau wis dijejeri karo malaikat Israil nggih. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Awake dhewe menika gampil sanget. Kita bahkan tidak berkuasa terhadap diri kita sendiri. Mila menawi wekdal menika kita saged kempal wonten ing dalemipun Bapak Ibu Effendi menika ateges kita tasih pinaringan nikmat menika mujudaken nikmat ingkang agung saking Allah Subhanahu wa taala. Kita syukuri insyaallah kanthi bersyukur la in syakartum la azidannakum. Menawa sliramu kabeh padha gelem bersyukur, tentu ingsun Allah bakal nambah kanikmatan marang sliramu kabeh. Bapak Ibu ingkang dipun rahmati Allah, tema pengajian enjang menika inggih menika berikhtiar menggapai husnul khotimah. Bapak Ibu asring mireng kalimat husnul khotimah. Kalimat ini cukup populer di Indonesia sehingga kagem nami beberapa nama orang, ada juga yang menggunakan husnul khotimah. Ya, biasanya pun piantun putri sing kakung kadosnya dereng wonten gunake nami husnul khotimah. Nah, putri Bu Husnul sinten tak jangkepe husnul khotimah. Wonten kelompok pengajian naminipun husnul khotimah. Pengajian persiapan mati niku nggih wonten nggih jenenge pengajian husnul khotimah. Nika terus jeneng masjid nggih wonten masjid husnul khotimah. Dua kata husnul yang artinya baik dan al khotimah yang artinya adalah tutupan akhiran. Dados husnul khotimah menika tutupan atau akhiran yang baik. Husnul khotimah. Awake dhewe benjar nggih badine tutupan to nggih. Tutup napa? Tutup umur, mula tembunge tutup usia. Sok kabeh iki tutupan diri-diri. Kapan itu? Bahagia. Jenengan nek dikandani mungkin malah ora iso turu, ndak mangan, stres malah. Persiapan ibu jenengan seminggu melih. Pak jenengan babu ini kok nggih mangkel telung dina. Malah ora iso turu. Mulane rasa ditandani. Nah, iki ngerti-ngerti tutupan. Malah kadang kita nggak tahu jebul wis tutupan. Terus keadaan tutupan kita itu bermacam-macam, ya sing sudah diberi sinyal sebelumnya karena sakit beberapa waktu, dan yo ora ono sing ora nganggo isyarat piye-piye ngerti-ngerti tutupan. Nggih. Mbok menawa ya sing tutupan yo kaget wah wis tutup ta aku nanti. Kira-kira ngaten menika. Husnul khotimah, penutupan yang baik. Itulah yang dikehendaki oleh agama kita supaya kita nanti tutupan kita itu tutupan yang baik, tutup usia. Menawi tembung Jawi ini pun puput yuswa, puput menika tertil pisah, ya, tertiling nyawa, sekorogo. Kita diharapkan akhir hayat kita itu husnul khotimah. Sak menika rak dereng
dereng tutupan to nggih awake dhewe. Nembe OTW. OTW, on the way. OTW niku nek awake dhewe lagi mlaku di tukang takoni, tekan endi OTW. Ojo takon wae. Nah, menika kita nembe OTW menuju tutupan. Harapannya nanti husnul khotimah. Hajinya tetap mabrur. Sebab ngantos akhir hayat tasih sae sesuai dengan menapa menika kriteria haji mabrur. Nggih wonten sing durung nganti tekan tutupan niku pun malik seringat. Malik seringat niku menapa menika berubah malah nyopot saka agama Islam. Kamangka bar mulih saka tanah suci. Wonten boten Bapak Ibu? Mulih saka tanah suci tekan ngomah kok nyopot saka agama Islam, murtad, keluar dari agama Islam. Menawi ngaten menika menapa nggih husnul khotimah? Boten. Wong ning tengah dalan kena godane setan, ora nganti tekan akhir pun boten ngestoaken dawuhipun Gusti Allah. Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam mengingatkan kita di dalam hadis ingkang hadis menika sahih, bukan hanya sahih tetapi juga mutawatir, ingkang meriwayatkan menika kata. Di antaranya adalah Imam Bukhari, nomor hadisnya 6607, Imam Muslim nomor hadisnya 112, Imam Ahmad nomor hadisnya malah kathah malih menika 22.813. Terus para periwayat hadis menika jasanya luar biasa Bapak Ibu. Seandainya dulu para perawi utawi periwayat hadis itu tidak tergerak hatinya untuk mengumpulkan hadis-hadis Rasulullah, awake dhewe kelangan lacak. Kanjeng Nabi biyen katanya kita pernah punya nabi, umpama ora ana hadis lho. Katanya kita pernah punya nabi. Terus nabi kita itu seperti apa? Terus dia itu pernah mengatakan apa? Pernah berbuat apa? Memerintahkan apa pada kita? Ngerti mboten? Orang ngerti. Ngopo sebabnya? Ra ono catetane. Catetan itu penting. Nah, wong teng RT nika jenenge bendahara ra duwe catetan yo marake iki seru nggih. Penting catetan menika. Hadis itu seandainya tidak ada yang tergerak hatinya untuk mencatat, kisruh wong Islam, kelangan lacak. Loh kenapa? Karena hadis itu tidak ditulis pada masa Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam masih hidup. Lah kok mboten ditulis? Nabi melarang. Loh kok dilarang? Wong barang saya kok dilarang? Nabi khawatir kalau ucapannya itu dikira Al-Quran. Maka beliau berpesan kepada para penulis wahyu itu, jangan sembarang omonganku kamu tulis loh ya. Ora sak uni-uniku mbok tulis kanggo bahasa Arab. Sok wong Prambanan ora ngerti dikira Al-Qur'an. Padahal omonganku darani Al-Qur'an wong tulisane tulisan Arab nganggo bahasa Arab, jangan ditulis. Maka para sahabat pun tidak menulis Bapak Ibu. Nabi bermaksud supaya ucapannya itu tidak tercampur Al-Quran atau Al-Quran itu tidak tercampur dengan ucapan-ucapan beliau. Maka setelah Nabi wafat kira-kira 100 tahun baru umat Islam menika berpikir, lah nek awake dhewe ora duwe catatan mengenai Nabi kita, bingung nanti umat Islam berikutnya. Maka kemudian dikumpulkanlah keterangan-keterangan oleh beberapa perawi hadis sehingga
para perawi ini jasanya luar biasa kepada kita. Karena jasa para periwayat hadis, kita jadi tahu bahwa Nabi itu pernah memberikan nasihat kepada umatnya, dan nasihat itu sampai kepada kita. Hadisnya panjang sekali. Nek di moco kabeh mengko ra sida ikan sepat ikan gabus. Nah, menika dijujuk buri dhewe. Tapi yang terakhir ini adalah kesimpulan dari hadis yang panjang di atasnya. Kata Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, innal abda la ya'malu amala ahlan nari wa innahu min ahlil jannati. Kalau diterjemahkan dengan bahasa Jogja yang santai, ada loh orang itu yang penampilannya seakan-akan seperti penampilannya ahli neraka. Wa innahu min ahlil jannati, tapi jangan salah, sesungguhnya dia itu ahli surga. Wa ya'malu amala ahlal jannati, dan ada juga orang itu yang penampilannya itu seperti ahli surga loh, alim banget, soleh banget ya. Wa innahu min ahli nari, tapi kalian jangan kaget, sesungguhnya dia itu ahli neraka. Wa innamal a'malu bil khawatimi, dan sesungguhnya penilaian suatu amal itu ditentukan pada akhirnya. Dan terus bijine awake dhewe menika nanti ditentukan pada akhirnya. Menawi sak menika insya Allah Bapak Ibu semua dalam keadaan baik. Umpama sedo sakniki ketoke husnul khotimah gitu. Nah, ning tak karepe isih luwih dawa meneh gitu. Nggih. Nah, harapannya ini nanti kita itu ngantos dumugi akhir hayat kita saged istiqomah ngaten menika. Tetap jadi ahli masjid, tetap jadi ahli jamaah, tetap jadi ahli pengajian, tetap berbuat baik terus ngantos akhir hayat. Nah, sing kena bodho ngene iki wae mulai kok tanah suci kok murtad barang nggih. Nah, menika kek jenenge padha jeneng kowe ngarepe niku nggih. Nah, nika apa itu yang seperti itu menjadi tidak husnul khotimah, sehingga orang yang saat ini sedang tidak dekat dengan Allah jangan buru-buru dicap oh kuwi sok neng neraka. Belum tentu, karena orang yang taubat belakangan menika kadang-kadang keislamannya dan ibadahnya malah luwih ampuh, luwih peng-pengan bangane sing Islam ket bayi. Sering begitu Bapak Ibu. Dan belum tentu yang sekarang ini baik itu nanti pada akhirnya juga baik. Maka Nabi mengingatkan kita, ada orang yang penampilannya itu nek basa prambanane prejengan. Ning awake dhewe ya ora trimo nek diprejeng-prejeng. Ada orang itu yang tampilannya itu seperti ahli neraka, tapi dia itu sebenarnya ahli surga. Kita saja yang nggak tahu, kita saja yang underestimate, orang ngerti yo ternyata dia itu ahli sholat malam, orang ngerti yo ternyata dia itu ahli sedekah, ternyata dia itu ibadahnya hebat, tadarusnya ngalah liyane ning dhek ora tau ngomong sapa-sapa, ora tau gawe story ning WA barang, ya nggak pernah posting juga ngoten niku. Yang seperti ini ada contohnya di dalam Al-Quran Bapak Ibu. Siapa itu?
tukang sihirnya Raja Fir'aun. Fir'aun yang menopo dikisahkan dalam Al-Quran itu adalah Ramses II. Terus Fir'aun itu sebenarnya gelar raja-raja Mesir. Nah, menikah gelar. Nah, Fir'aun yang di Al-Quran itu Ramses II menikah. Fir'aun yang dimaksud di dalam Al-Quran ini judek menghadapi seseorang yang namanya Musa. Ya, kok dia ngeyel sekali. Terus dia kehabisan cara bagaimana mengatasi dia. Maka Fir'aun punya ide, coba nek nganggu jalur perdukunan, jalur metafisika, jalur gaib. Nah, maka Fir'aun ini mengumpulkan tukang sihir, Bapak Ibu. Kisah ini diceritakan oleh Allah di dalam surah Al-A'raf mulai dari ayat 113. Wajah as-saharatu Fir'aunu, tukang sihir itu dikumpulkan di istananya Fir'aun. Kemudian diberikan pengarahan-pengarahan apa yang harus mereka kerjakan, di briefing, diberikan pengarahan oleh Fir'aun sendiri. Setelah itu tukang sihir mengajukan pertanyaan, qalu innalana la ajran in kunna nahnul ghalibin. Tukang sihir bertanya, nanti kami mendapat upah enggak kalau nanti kami menang menghadapi Musa? Nah, menika nggih strategine nggih sae Bapak Ibu dicetak ngisik ning ngarepan. Mungkin tenane pripun dorong. Namung kerja bakti napa enten opahe ngono. Dijelaskan dulu di awal. Qala na'am, Fir'aun menjawab na'am, iya, nanti kalian akan mendapat upah. Wa innakum lamina muqarrabin, enggak cuman upah saja, tetapi nanti kalian akan termasuk lingkaran orang-orang terdekatku. Bahasane sakniki akan menjadi urdal, akan menjadi orang dalam. Mungkin nanti kalian akan mendapat jabatan-jabatan di kekuasaanku. Wah, ini sebut model menghadiahi jabatan pun keterian enten nggih. Wis pokoke engko nek sukses, wah iki dadi iki ngoten menika. Pun keterian enten ngoten menika Bapak Ibu. Sampai sekarang, wah pokoknya engko beres nek menang. Kayak tadi menteri, kayak wakil menteri, paling murah ya komisaris BUMN. Oh itu bagi-bagi kawan, wis kebiyen jebule sudah ada. Maka singkat cerita, tukang sihir itu ternyata kalah menghadapi Musa. Kalah. Tetapi ternyata kekalahan itu membawa berkah. Wa ulqiyas saharatu sajidin. Para tukang sihirnya Fir'aun itu jatuh tersungkur dalam sujudnya. Apa yang dilakukannya? Qalu amanna bi rabbil alamin. Kami beriman kepada Allah Rabbul Alamin, Rabbi Musa wa Harun, Tuhannya Musa dan Harun. Ternyata mereka kalah menghadapi Musa, tapi kekalahan itu membawa berkah karena mereka kemudian bertaubat dan menyatakan keimanannya kepada Allah. Fir'aun marah Bapak Ibu. Qala Fir'aunu amantum bihi qabla an adana lakum. Kalian, mengapa kalian beriman kepada Tuhannya Musa sebelum aku izinkan? Inna hadza la makrun makartumuhu fil madinati litahruju minha ahlaha. Ini jelas-jelas perbuatan makar, melanggar hukum. Fasaufa ta'lamun, maka kalian akan mengetahui akibat perbuatan kalian.
Fasaufa ta'lamun niku terjemahane panjenengan Al-Qur'an terjemahan niku panjang ya Bapak Ibu. Maka kalian akan mengetahui akibat perbuatan kalian. Nek wong Jogja mung singkat niki titenono. Nah, nggih fasaufa ta'lamun niku terjemahane titenono. Musa Deloken wae. nah niku deloken wae. Nah, jajal mengko nggih. Nah, Fir'aun menika komentari ngaten menika titenono. Apa ancaman Fir'aun kepada tukang sihir itu? La uqatti anna aydiyakum wa arjulakum min khilafin tsumma la usollibannakum ajmain. Aku akan memotong tangan dan kaki kalian secara menyilang. Kemudian akan aku salib kalian sampai mati. Di tugel tangan sikile menyilang, nggih. Nek tangane sing kiwa, sikile sing tengen ngaten menika terus di penteng nggih. Disalib sak matine. Menika berarti dikriminalisasi para tukang sihirnya Fir'aun menika bar dadi bolone. Nah, saiki dadi mungsuhe. Apakah tukang sihir itu takut kemudian gentar kemudian membatalkan niatnya beriman kepada Allah? Ternyata tidak. Qalu inna ila rabbina munqalibun. Boten menapa-menapa sakniki mati benjang mati. Iki kula trima karena kepada Tuhan kita lah, kepada Allah lah kelak kita akan kembali. Tukang sihir Fir'aun tidak beriman, durung tau ngibadah, corone saiki rung tau sholat, malah durung haji barang. Tapi kemudian bertaubat Bapak Ibu. Bertobat durung sempat ngibadah mati. Menika husnul khotimah. Wah, kok penak banget dereng kok beribadah men husnul khotimah. Kula pengen ajeng jajal nomor ini. Kemudian model yang kedua itu ada orang yang wayak malu amala ahlal jannati, amaliyahnya seakan-akan seperti ahli surga. Ya, penampilannya, pakaiannya menika begitu agamis, ngalor ngidul, memakai baju takwa, kemudian nyangking tasbih, kemudian pecisan terus. Wah koyo agamis sekali. Pak Lukman elok lah sing contoh kula mawon nggih. Mangke wonten ingkang tersinggung. Pak Sur nggih mboten napa-napa kok. Nah, begitu. Tapi ternyata dia itu tidak seperti penampilannya. Ini pun Nabi mengingatkan kita. Hadis riwayat Muslim nomor hadisipun 6522. Atadruna mal muflis. Tahukah kalian siapakah si muflis itu? Siapakah orang yang bangkrut itu? Muflis ngagem fak niku. Kalau mukhlis nganggo hok niku artinya orang yang ikhlas. Nek muflis niku orang yang bangkrut. Nek jenenge putune ampun muflis. Mukhlis sae. Siapakah orang yang bangkrut itu? Nabi bertanya kepada para sahabat. Qalu, para sahabat menjawab, al-muflisu fina man la dirhama lahu wa la mata. Orang yang bangkrut itu ya orang yang sudah nggak punya uang lagi ya Rasulullah, dan tidak punya harta benda lagi ya Nabi. Malah boten namung menika, malah utangi nggih kathah. Nah, bingung sing areng nggo nyaur apa. Sauri padu. Menika para sahabat menjawab dalam perspektif duniawi. Secara duniawi orang yang bangkrut ngaten menika pun boten gadah atau malih. Itu orang yang bangkrut. Qala, Nabi tidak menyalahkan, tetapi beliau kemudian menjelaskan.
Innal muflisa min ummati, sesungguhnya yang disebut orang yang bangkrut dari umatku itu adalah mayyati yaumal kiamati, orang yang datang pada hari kiamat nanti dengan PD-nya. Kok PD kenapa? Karena dia merasa pahalanya sangat banyak. Bisolatin, baik itu pahala sholat, wasiyamin dan pahala puasa, wazakatin dan pahala zakat. Nah, orang meninggal kepedian bapak itu. Wong sing pede nu ora nggih wah santai nonton kiwa tengen sing sat sing sot iki tangane mlebu rensane kok. Wah nek aku ya mesti mlebu swarga. Nek aku ora ndak liyane kae do nang ndi ngaten nggih. Karena kepedean. Sebab mengapa kok dia pede? Dia datang pada hari kiamat merasa membawa pahala sholat, membawa pahala puasa, membawa pahala zakat. Biyen ibadahku peng-pengan, sholatku, posoku, zakatku. Sholat itu melambangkan ibadah badaniyah, puasa itu melambangkan ibadah ruhaniyah, batiniyah. Zakat itu melambangkan ibadah maliyah. Terus menika artinya orang yang ibadahnya sudah lengkap. Aku wis kaji barang kok. Ya maka pede. Tetapi Nabi mengingatkan wayati, tetapi dia juga datang pada hari kiamat nanti qad syatama hada, dengan mencaci maki hada, si ini. Nah, bahasa Indonesia sami kan bahasa hada, si ini. Qad syatama hada, dulu dia di dunia itu suka mencaci maki si ini. Wa qadzafa hada, dan menuduh dengan tidak benar kepada si ini. Wa akala mala hada, dan memakan hartanya si ini. Wasafaka dama hada, dan menumpahkan darahnya, menganiaya atau membunuh si ini. Wadoroba hada, dan memukul atau menganiaya si ini. Jebul di samping membawa pahala sholat, pahala puasa, pahala zakat, pahala haji, jebulnya dia itu dulu waktu di dunianya juga seneng mencaci maki orang lain, nuduh-nuduh orang lain, memakan hartanya orang lain, bahkan perbuatan kriminal, menumpahkan darah atau membunuh orang lain, menganiaya orang lain. Maka orang yang dirugikan, dianiaya atau dizalimi itu tidak terima Bapak Ibu. Apa kemudian? Mereka minta kompensasi, wadur kepada Allah. Kula nyuwun gantos ya Allah, orang itu dulu menyakiti saya, orang itu dulu menganiaya saya. Terus apa yang terjadi? Fayu'ta hadza min hasanatihi, maka diambilkanlah si ini yang disakiti tadi dari pahalanya si muflis tadi. Wa hadza min hasanatihi, dan orang itu, orang yang lain diambilkan dari pahalanya. Ini sing ngarep njaluk ijol antri urut, terus ki ijole jibuke ganjare nyopen. Nah, ayo siapa lagi sampai pahalanya habis. Pahalanya habis kok masih ada yang ngantri Bapak Ibu. Kula nggih nyuwun ijol, kula riyen nggih dilarani. Bagaimana kemudian? Fa in faniyat hasanatuhu, maka ketika pahalanya itu sudah habis, qabla ayyuqda ma alaihi, sebelum tunai hutang dosanya kepada orang lain, ukhidha min khotoyahum, diambillah dosa-dosanya orang yang disakiti itu. Iki ganjarane wis entek. Ya wis nek ngono dosamu wae nek jibuke tak keke iki. Begitu. Faturihat alaihi, diberikan kepada si muflis itu, thumma turiha finar, kemudian dia dilemparkan ke neraka.
ketoke biyen ahli swarga tekan gone kok bangkrut, malah kemudian dia menjadi ahli neraka. Menika peringatan bagi kita Bapak Ibu para haji hajah mabrur, iman-iman akhir perjalanan nanti tidak husnul khotimah, milo kita jaga. Anggenipun jagi ternyata ibadah menika ingkang merupakan kesolehan kula panjenengan boten sekap kesolehan ibadahipun, istilahnya tidak cukup kesolehan ritual. Jadi kaya sholat, poso, haji menika termasuk kesolehan ritual. Ning harus diikuti dengan kesolehan sosial. Terus ibadah kita menika kedah nggadahi pengaruh terhadap kebaikan kita, dan kebaikan kita itu kita jaga ngantos akhir hayat makin, sehingga sak wanci-wanci awake dhewe tutupan sahananipun husnul khotimah. Kula lajeng buku kula nggih kula tutup. Alhamdulillah. Ada pertanyaan? Alhamdulillah tidak ada. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka ridhoka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma inna nas'aluka fi'lal khairat wa tarkal munkarat wa qina li sholihil a'mali wal akhlaq. Allahumma ya Allah, limpahkanlah rahmat, nikmat dan berkah-Mu ya Allah kepada kami semua yang hadir pada majelis ini ya Allah. Berikanlah kepada kami semua ini umur yang panjang, umur panjang yang barokah ya Allah. Berikanlah kesehatan lahir dan batin, kesehatan yang barokah ya Allah. Berikanlah rezeki yang banyak, melimpah, halalan, thayyibah. Jadikanlah hidup kami hidup yang selamat dan bahagia di dunia wal akhirah. Jadikanlah akhir hayat kami akhir hayat yang husnul khotimah. Allahumma ansur ikhwanana muslimina fi Filistin. Ya Allah, berikanlah pertolongan dan perlindungan kepada saudara-saudara kami di Palestina, dan segerakanlah Engkau berikan nikmat kemerdekaan yang senyatanya kepada bangsa Palestina. Allahumma ansurhum bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Pekaten Bapak Ibu atur kula saderengipun kula tutup menika kula ngaturaken setunggalipun penawaran ingkang dinamake sampun Bapak Ibu menapa menika kepengin ngawontenaken pengaosan di luar rutinan wonten dalem wonten mangke mbok menawi badhe mapan wonten ing pesantren kula sumanggahaken lan kula ngaturaken panuwun. Kula menika pinaringan tanah wakaf wonten Semuyo Tegal Tirta nggih Berbah. Nah niku ingkang ngendika sing nampi kudu Pak Lukman. Nika nggih jamaah multazam ning taun 97. Sing nampa kudu Pak Lukman. Sing kula tampi lha kagem napa pun monggo. Kagem pesantren nggih saged. Menika nembe dalam proses pembangunan yang sampun saged diagem. Kalau wingi wonten kunjungan setunggal bis ngaten. Mriku kita wontenaken salat duha lajeng
kajian singkat ngaten nggih. Terus menawi nanti badhe mapan wonten mrika sumangga nggih kados biasanipun kemawon mangke menapa menika ngasta senek kunjungan piyambak ning infake ditinggal. Niku napa kesempatan panjenengan beramal jariah. Matur nuwun, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang sampun paringaken dumateng sedaya niki barokah ing dalem. Salajengipun laporan keuangan.